Cuando encuentres a Stoddard, deja que hable. Con suerte se irá de la lengua. Chicos, no me importa vuestra hierba. Total, en 2 años va a ser legal. Lo que quiero saber es quién ha cogido el dinero de Nerds. Nos prometió ese dinero, gilipollas. Sí, vale. Desde ayer mismo soy vuestro nuevo jefe. ¿Entendéis lo que significa? ¿Qué dirías si trabajaras en un caso y apareciera un gilipollas a intentar llevarse el mérito? Diría, hablemos de ello. ¿No? Así que hagámoslo, ¿vale? Se ha llevado abajo a unos tipos. Vale, síguelo. Podemos quedarnos toda la noche. Estamos más seguros que fuera. No seas tan agarrado. Disculpa, ¿me dejas probar ese jarabe de arte? Sé que no es la primera vez que te lo pido. Eso no suena a nada, Annette. Se ha pasado varias semanas ensayando la voz. Durante 3 días sonaba como James Mason. Ningún cofre suena como James Mason. Eso es lo que le ha dicho un montón. A mí no me disgusta. Oh, lo entiendo. ¿Prefieres ponerle frases al cofre? Bueno, cada uno tiene sus gustos. Vuelta al trabajo. Francis, soy Kevin. ¡Quieto! ¡No te muevas! Vale, está hecho. Tómatelo. Parece una especie de terminal de seguridad. Una plantación de hierba. Oh, vaya. Y ahí está Stoddard.